Шумбрачи! Монь лемем Борцов Богдан. Мон эрян Саран ошсо. Тонавтнян кемгавтовоце гимназиянь нилеце классо. Школасо карминь тонавтнеме эрзянь кель. Те келесь монень пек вечкеви. Вечкан ловномо вал эрзянь кельсэ валморот, ёвкст. Ловноса вечкевикс валмором, конань сёрмадызе Александр Арапов. Мезе кадынь мон тезэнь, а содан. Мезе кадынь мон тезэнь, а содан. Мезе ёмавтынь тезэнь, аздан. Мельган лекси монь чачома модам, Текенецэ киракшонь тенстян. Лоткан, амолинь ведне лисьмасто. Ведесь, эсенек ёнксонь, вадря. Велем ёнов варштан пунда прясто, Ды талакадынь лияга пря. Ней бу ахолдомс кеднесэ ливтямс, Ды чарамс велень велькска чарамс. Аштинь чатьмоня, седейс витевсь, Витев седейс, шка уш сыргамс. Курок таго мон тезэнь пачкодян, Эсень велева ютамо сан. Мезе стувтынь мон тезэнь, а содан. Мезе ёмавтынь.